Hai rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona mo, degimina sakantinan attamnam, degimina da·alde na·songna angni ending on·gipanisa, kale ending anga on·achim na·songna 0-ko mo, 0-ko ending on·achim, degimina 0-ni value-koba na·songna 5-ko ra·bo ine aganata. Value ending kal·a mo, value-se ending kal·a, degimina angni ending mancha on·gipade house kal·chikara mo, degimina direct kal·a, ia angni ending on·gipanide mo. Debe jeba ong·bo. Anga na·songna second round-chiba baitako aganatachim 6 house-ko on·a mo. Indiba 6 house re·bajajok. Degimina na·songko anga ending on·gipao anga 4-ko ming 7-ko on·ata ne. Unonisa baita kal·jok ia 7 house kal·taia mo. Ia nike dakane ulta pulta dake kal·enga mo. De jeba ong·bo. Da·alde na·songna anga house ending on·atgen. Na·song iakon house ending kal·aibo ne. House ending kal·bo. Baitako on·atgen na·songna anga 1 aro 6-ko on·atenga ne. 1 aro 6 degimina uchideban 0 ming aro 5-ko on·atpilaigen ne. 0 ming aro 5-ko on·plataigen. Degimina na·songna tariatgen ianoni mingsa re·bagen ne, mingsa line re·bagen. Sorry, mingsa line re·bagen, na·song ianonikon man·chape kal·aibo ne, man·chape tarie kal·aibo. Degimina da·ode anga na·songna iako gitchakchi seatna ne. Gitchakchi anga line tariatna mo, soldi man·enga anga. Degimina da·ode na·songna baitako on·atgen anga ia 31-ko ne, 31-ko ra·bo, 31 kal·bo aro 81 ne, 31 aro 81. Degimina de uchideban 91 ne, 91-ko kal·bo, 91 aro 41-ko on·atgen ne, ia 41. Degimina 46 aro 96-ko on·atenga, 96 aro 71 ne, 71 aro 21 mo, 21 ne. Degimina 76-ko on·atgen. Iako on·atenga ne. Na·song ianonikoba man·chape tarie kal·bo ne. Man·chape tarie kal·aibo na·song re·bagen ne. Degimina na·song namnikgenchimode ia 2 7-ming baksa na·song taritape kal·e nibo ne. 2 7-ming baksaba taritape kal·e nibo ne. Ia 2-ming 7-mingba na·song, ia 2-ming aro 7-mingba tarichape kal·e nibo ne. Tarichape kal·e nibo. Anga ian 2-ming 7-ko taritapate nienga mo. Degimina na·songba taritape kal·e nibo. Na·simangni namnika gita mo. Degimina ianonide ia mingbri on·gipaonide mingsa line-oni re·bagen ne, na·song choose ka·eming kal·aibo ne. Badia main ong·a uko angan, ukode anga aganatjawa, indiba na·song ianoniko choose ka·emingna kal·bo ne. Ong·ode uan ia line-ko kal·bo, ong·ode ian last-gipa line-ko mo, da·al kal·gipaniko kal·e nibo ne, line ne. Mingsade re·bapilgen ne, na·song ianoniko choose ka·emingna kal·bo. Ia angni on·gipanide re·batelgen ne. Choose ka·eming kal·aiba mingsa re·bagen ne. Degimina da·tamni video-de iasan ong·aigen, na·simang sakantikon mitela mo. Degimina man·a dipetde na·simang angni channel-ko, na·simangni ripengskarangna jemangan Shillong teer number-ko kal·engachim uamangna share ka·bo mo. Degimina namnikgenchimode na·simang nian baksala like ka·na gualnabe, like-rangba dongjaenga mo. De iasan, na·simangko agan dapatanide. Da·alni video iasan ong·aigen, na·simang sakantikon mitela mo. De, bye bye.